Sinerissatsinniit ilanngutassiat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qasigiannguani sineriammi illoqarfiit allat assigalugit arfininngormat unnuk kulturisiortoqarpoq. Qasigiannguarmiullu ornitassaaleqinngillat. Unnuk kulturisiorfik pisarnertut Qasigiannguani nunaqqatigiinnit peqataaffigineqarluarpoq. Pisortat suliffeqarfiutai namminersorlutillu suliffeqarfiutillit katillutik qulit ulloq taanna alakkarneqarsinnaallutik. Unnuk kulturisiortuni ornigarneqarluartartut ilagaat Qatserisarfik. Ukioq manna nutaarsiassaatigut neqeroorutigaavut, soorlu sikumi tatsimi imaaniluunniit annaassiniarnissami Hans Porte, taava atortuutitta ersinnissaat takuneqarnissaat ammaaffiginikuuarput. Taava misileerusuttut misiliisinnaallutik. Paasisaqarusuttut apersuinnarsinnaallutik. Ukiut tamaasa meeqqat ilaqutariillu alakkarlugu nuannaralugu ussaffigisarmassuk ammaffigisarparput taanna. Aamma inunnut ittoornannginnerput takutikkusuttaratsigu. Nuannarisartorujuuaat, tupigusuttartorujuupput taavalu apersortarlutik. Aamma assigiinngitsunik maanngaanniit pissarsisinnaanertik paasisaramikku. Qatserisartunngorusuttut aamma allatsisinnaasarput. Siuliini inuit sisamat tallimat allatsittarnikuupput. Unnuk kulturisiorfimmi suliffeqarfiit ornigarneqarluartartut ilagaat Tele-Post. Ukiut pingasut, pingajussaat massakkut ammavugut, nuannarisaratsigu aamma inuit isaasut taavalu inuit apeqqutissaqarunik apersortut. Eqqorniatitsivugut, apeqqutit pingasut. Taava eqquisunik arlaannik makitsiumaarpugut, taava mobiliinnassooq. Taamatoriarutta makitsissuugut. Taavalu aamma meeqqanut titartaatitsivugut imaluunniit amiillutik. Taakkunannga aamma makitsissuugut, taava meeqqat makitaasa poortoqarsiassaqassaaq. Nuannarisarparput, assut inussingaatsiartarpugut. Soorlu ullumikkut massakkumut 2,5 time ammareernerani inuit 200 sinnerlugit isereerput. Cirka. Eqquiniaqataavoq eqqorunarpara kisianni aamma. Assigiinngitsunik pissarsiffigisarpara. Alutornartorujuuvoq. Meeqqattaaq unnuk kulturisiorfimmi peqataalluarput. Massakkuluna sumiittutit? Tele-Postimi. Sulertutit una? Amia. Amiilertutit? Aa. Illit sumiinnikuuit unnummut? Qatserisartummi. Qatserisartummi aamma? Qanoq ippa? Ajuun. Suut misilippigit? Biili. Biili. Ai, qanoq ippa? Ajuun. Nuanneq. Qasigiannguani katersugaasiviup qanga oqaluttuatoqaatitsinnik oqaluttuunneqarneq ilaatigut misigisassaatippaa. Angutaannaallutik umiaq sineriarlugu avalapput, angutillu ipunneq ajoramik anguartortaramik anguartorlutik aallarput. Ilaqutariarannguulluta suut nuannisaqaagut assut. Taammanna alutornarpoq oqaluttuatai. Oqaluttuarnera pissanganarpasilaarami. Nuanneq. Tiguartissimaarnarpoq suut. Pissanganasaartumik nipeqartarami. Aallaqqaataani tusaallugu nuannertorujussuuvoq. Pingaarpoq. Tassami ila kulturerigatsigu taavalu paasissutissanik tunniussisarmata paasisaqarluarnartarpoq. Niviarsiarannguaq pilerpaa: Kamitit peeriarlugit miloriunniakkit. Kaminik peerniaasariarlugit miloriuppaat. Immamut taqammunnguarsi. Taamaalisorlu arfersuup soorlu immamut tuttoqartoq. Ornikkamigit unilluni misissulerpaa suunuku, naa niviarsiarartaa kamii naamasinnaavaa takusinnaallugit. Immap iluanut kivinasugalugu qineraluarpoq, taamaalinerani umiaq ingerlaqqipallattoq. Tassagooq taamaalisorlu sissamut apuupput. Umiartik qimaannarlugu pissingaakkami nunamut illumi tungaanut arpaannaq. Qasigiannguani kulturisiorneq naggaserlugu katersortarfimmi qittattoqarpoq. Eqqumiitsuliortoq nalunngerneqarluartoq Frederik Christensen Kunngi Taseralimmi, tassa Sisimiuni, saqqummersitsivoq. Saqqummersitsineq ammarneqarnerani Sisimiut TV peqataavoq. Tikilluangaaritsi kunngip saqqummersitsinermi ammaanersiorneranut. Saqqummersitat ammaanersiorneqarmata inuppaalussuit takkussimapput, Taseraliullu Ningiua oqarpoq saqqummersitat ilarpassui immikkuullarissuusut. Ilarpassuimi 76-imeersuupput, tassa kunngip eqqumiitsuliortutut suliaqaleqqaarnerata nalaaneersuullutik. Kunngi 2008-mi 2013-imilu Taseralimmi saqqummersitsereerpoq, pingajussaaneramilu nuannaarutigineqarpaa. Pissatsinnaasarpara maaniikkaangama nuanneqigassi. Titartaqqaakkat, tassa titartagassanut aallarniutit 1970-ikkunni kunngip suliarisarsimasai, qalipakkallu non-figurativimik taaneqartartut, alakkaasunit makkuninnga oqaasertalerneqarput. Eqqarsarsinnaanera nalinginnaanngitsoq malugivara. Soorlu qalipaatit atorlugit, qalipaataannaq atorlugit inimut pulatikkaatigut soorlu. Kisiannilu aamma inip iluanut pulalluta anillalluta taanna assut tupigivara. Tredimensioniusallutik qalipakkat. Taavalu soqutaanngitsutut ittut soqutaalersillugit. Alutornartorujussuarmik titartaasarlunilu qalipaasarsimavoq. Kunngip saqqummersitsisarneranik malittarinnittarsimasup oqaatigaa eqqumiitsuliarisartagai soqutiginaatsilimmik allanngorartuartuusut. Taamani malunnartarpoq ilaatigut nutaaliortarpoq soorlu eqqarsalersitsinerusinnaasunik allaat. Aamma taanna immini siulertaagunarami taamatut titartakkanik kusanartulianik eqqumiitsulianik ilutsit. Taakku nalinginnaasuunnginnamik nunatsinni pingaartumik. Taakku soqutiginartittupilussuugakkit. 70-ikkunni suliarisarsimasai, naqitaliarisarsimasai. Massakkumut eqqumiitsulioriaasia qiviarlugu takullugu eqqarsarnartorujussuuvoq qanoq inuup imartutiginera, kunngip qanoq imartutiginera eqqumiitsuliornermigut qanoq oqassuunga soorlu killiittuussusaa immaqa taamani oqaraanni piffissap nutaanngissinnaanngilaq nutaajunerusinnaanani taamatut misiginarput. Kipparissortoorpassuit iluanniit ilummukaartut taanna eqqarsarnarpoq taanna ilummukariartuaarnermini karseerarpassuit taakku sumut samminersulluunniit ilaanni arlariusinnaasut taanna ersipput. Inuit oqartaraluarpoq taaguusersoqqullunilluunniit. Inuit isumaqarama nammineq takusaq, inuit aalajangiissuat suna isiginerluni. Taava taaguuserniaraanni, qulequtserniaraanni taava inuup takunnissinnaanera killilissavara. Nammineq takunnittoq isiginnaarniarpoq. Una imaaginnarpoq non-figurativimik suliaqaraangama imaaginnarpoq assilialiorpunga. Assiliaruni suliariga. Non-figurativ uagut oqaatsitsinnut paasinartunngussagaanni qanoq taaneqarsinnaanersoq kunngi aperiganni akivoq. Ilisarnartuliaanngitsut uanga taama taaniarpara. Imaakkamik 75-imi grafisk værkstedimi aallartikkama. Taamanikkut naqitsinermik sungiusarluta aallartikkatta titartaanissatsinnut piffissaqarpiannginnami. Taava titarnerni narloqqinniartuni qalipaffissaq aggortarpoq naqitsivissaq. Tassanngaanniit aallartippoq. Ja ukiut marluk qaangiummata Danmarkiminngaanniit ujaqqanik naqitsinermik sungiusariartortut iseq takkuppoq. Taava suliakka takusarsimallunga aperivaanga qanga non-figurativimik suliaqartalerit. Oqarpunga non-figurativ sunaagami. Sunaaffa suliakka non-figurativimik uanga abstraktimik taajorpakka. Ataatassinnut paasivara abstrakt iluani immikkoortoq non-figurativimik taaguuteq. Taanna ingerlatiinnarpara. Uani pissanganartuaannarami ilumut isumassarsiara ersersisinnaanerlunga. Ja. Tamatigut ersersinnaajuara. Kunngi erinniortuullunilu taalliortuugami saqqummersitsisarlunilu nutaamik saqqummersitsissalluni suliaqarnerarpoq ilaatigut Joorsi Sørensen Nahumi Grossmannilu suleqatigalugit. Saqqummersitsinerlu ammaanersiormat taakku kunngip erinniani taalliaanillu appisimaarput. Kunngip ilanngullugu oqaatigaa nuuteeraliartit upernaaru aasaruluunniit saqqummersinneqarumaartoq. Ilinniaqqinniaraanni ilinniarfissat arlaqartut tassa marsip aallaqqaataat killigalugu qinnuteqarsinnaapput. Qinnuteqarniaraanni qanoq iliortoqarsinnaanersoq paasiniaavugut. Ilinnialeqqinniaraanni imaluunniit efterskolerniaraanni pinngitsoorneqarsinnaanngilaq qinnuteqaqqaarnissaq. Ilinniaqqinniaraanni qanoq iliortoqarsinnaanersoq ilinnialerusuttunut siunnersortimut tamanna paasiniarparput. Assersuutigalugu elektrikerinngorniarluni ilinniarusuttoq maanga saaffiginnippoq. Immersugassaqarpoq assigiinngitsunik peqarpugut immersugassat, soorlu elektrikerinngorniarluni ilinniarusuttoqassagaluaruni Kalaallit Nunaanni ilinniarnermik immersugassaq qinnuteqarfissaq taanna immersorneqartarpoq. Maanga iseruni nassassavai kuisinnermut allagartaq, karakterit, suminajoqarnermut allagartaq. Ilinniaqqiffissat ilai sungiusarfissaqarnissamik, tassa praktikkerfissaqarnissamik piumasaqaateqartarput. Praktikkerfissaqareersimappat aamma immikkut immersugassanik peqarpugut. Assersuutigalugu ilinniarniartoq elektrikerinngorniarluni KTI Nuuk, Jern og Metali, taanna takuneqarsinnaavoq, nittartagaqarpoq, taakkua piumasaqaataat takusinnaavaat qanoq sivisutigisumik ilinniartuussanersoq, taavalu qaqugu atuagarsoriartorneq pissanersoq, qaqugu suliffimmi sungiusassanersoq, tassa praktikkissanersoq allaqqasarput. Taanna soorlu elektrikerinngorniarluni qinnuteqarfissaq ukioq kaajallallugu qinnuteqartitsiviuvoq. Kisianni assersuutigalugu GUX-erniaraanni, isumaginninnermi ikiortinngorniaraanni, napparsimavimmilu praktikkerfiussasut. Taakkua 1. marsiutinnagu, imaluunniit 1. marsi qinnuteqarfik kingulliusarpoq. Meeqqat atuarfiit naammassereeraanni atuagarsornermik unikaallattussatut allaanerusumilluunniit misilerusuttut aamma periarfissaqarluarput. Periarfissallu ilagaat Maniitsumi Efterskole 70-inik atuartuuteqarsinnaasoq maannakkut nutartererfiup nalaaniittoq, suulli ukua tassunga aamma piumasaqaataasut. 9. klasse naammassereersimassaaq meeqqat atuarfianni. Taava 14 missaani ukioqalereersimasut aamma qinnuteqarsinnaapput. Taava 18-iliisinnaapput maani, 18-ilereersimagunni qinnuteqarsinnaanngillat efterskolemut. Taanna piumasaqaataavoq allanisulli. Qinnuteqarfissarmi ulloq kingulleq, ullut sunaatittarpisi? Tassa 1. decemberiusarpoq ukiup tulliani efterskolerniaraanni. Kisianni massakkunaasiit malugivarput qinnuteqartut naammassigatik. Siunnersuutiginikuuarput, siulersuisullu akuerinikuuaat kinguaallatsittariaqaripput. Taannalu 1. marsi, 1. februarilu taakku aalajangiuttussaapput sorliussanersoq. Kisianni taamaammat suli aamma qinnuteqarfissaq efterskole maanga. Maniitsumi Efterskole immikkoorutigilaarpaa taanna maani timersorneq piniarnerlu ingerlatarineqarmat immikkut, taamaammat umiatsiaqarluta pivugut. Aavartoqartarpoq, aalisariartoqartarpoq, puisinniartoqartarpoq. Taava saniatigut taakku pissarsiat maani nerisaqartitsinitsinni tapertaralugit atortarpagut. Taamaammat taanna immikkuullariaqutigilaarparput, tuttut neqaanik neriuppunga aamma umimmak angusalerumaarlugit. Taava taanna nerisaqartitsinermut aamma iluaqutaassagaluarpoq. Tassa imminut pilersorneq aamma ilinniartittarparsi. Suu, tassa linjefagitut taaneqarpoq taanna piniarneq timersorneq. Nipilersornerup saniatigut taavalu film og media. Taavalu nammineq pilersitsineq tassa kreativimut tunngasoq, taakkua linjefagiupput. Efterskolemi sammisartakkat saniatigut nalinginnaasut fagit aamma ingerlanneqarput allattariarsornermillu misilitsittuartarluni. Sapaatip-akunneri skemaqarpugut ullaap tungaani aalajangersimasuni fagit obligatoriskit sisamat, kalaallisut qallunaatut tuluttut, matematikkilu taakkua soorunami pinngitsoornatik atuagassarivaat. Aamma misilitsittussaapput upernaamut allattariarsorlutik kisianni oqaluttariarsussanngillat. Taava saniatigut allat toqqagassaasarput, immikkut ilinniartitsisut pikkoriffigisaat atorluarlugu ilaatigut timersorneq arsarnertaqarpoq. Nipilersorneq studio immiussinermut tunngasut sammineqartarput, taava aamma foto aamma nutaatut ingerlavoq. Taavalu ukioq manna aamma nutaaliorpugut e-sport. Qarasaasianik spillinik atuilluta misilittussanngorparput. Nalilerneqarumaartumik qanoq ingerlanersoq. Kisianni inuusuttut akornanni atugaasorujussuaq misilillugu atorniarlugu misililerparput. Taannalu pissanganartumik tiguneqarpoq aamma siulersuisuni. Takuss. Efterskolep nittartagaata quppernera ateqarpoq efterskole.gl. Aput amerlasuusugut ilisimalluinnaqqissaarparput. Piffissami matumani apisorujussuuvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi aputaajaasut malinnaavigaavut. Susoqaraluarpalluunniit sumiikkaluaraanniluunniillu sila oqaluuserineqartuaannartarpoq. Piffissallu imaalinerani oqallisaasoq tassaavoq aput. Silarput nuannarivissarpara, apilluni issileraangat nuna. Apilluni issileraangat nuna pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnartut tassaapput nivattut aputaajaasullu. Ilaatigut apinerulluinnaraangat angummanniavissortarpugut. Tassami Juaavaraq nivattartoqatinilu angummanniavissornissaminnut pissutissaqarput. Nuummi qulisimassaaq nittaattarluni. Nuummi erseqqarissaaq kingusinnerusukkulli nuissarlunilu nittaalaarsinnaassaaq. Nuummi qulisimassaaq nittaattarluni. Apilluarsimariaraangallu Kommuneqarfik Sermersuumi nivattartut piffinni assigiinngitsuni nivatassaaleqineq ajorput. Innuttaasullu maavaliorpallaannginniassammata nivattut ulapittarput. Soorlu meeqqeriviit ornittakkallu allat aamma sullinneqartartut aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Ullaaq manna aallartippunga pingaatsiarnera peqqutaalluni isaariaannaat. Taava naammassereeriaratsigit massakkut qimaaffissiat allallu isumagissagut. Kisianni una ullaaq aallarniutit nivataagami apeqqereeriarmat maannakkut nivaqqeqqaavallaannassavarput. Taava kisianni qimaaffissiartut ilanngutissagut soorunami. Aamma aputaajaassuit ullaaralaakkut nalunaaqutaq tallimanut amerlasuullu suli sinngunneranni aallartarput. Ullaakkut aqqusineq pingaartitaralugu inissisimateriarlugu. Aqqusineq piareerluariarutsigu. Aqqusineq ammareerpat parkerertarfiit aqqusineeqqat tigooraartarpagut aputaajarlugit. Tamakkua piareeriarlugit ullup ingerlanerani torersaarujoortarpugut, ullaarnganni aputaajakkagut aqqusernup sinaaniittut kussernup akianut iginniarsarisarlutigit. Innuttaasummi angallatilersinnagit aqquserngit aputaajareersimasussaapput. Innuttaasut ilaat suliartortussaapput, immaqaluunniit ilai napparsimavinnukassapput, aqqusineq ammatipparput apisimatillugu. Ullormiillu ullormut qanoq apisimatiginera apeqqutaalluinnartarpoq. Ullaakkut suliartorutta aalajangertarparput holdit marlunngoriasaassanerlugit. Holdit aappaagu ullaap tungaanut sulisut, holdit aappaagu ualikkut unnukkut sulisut. Qanoq apitiginersoq apeqqutaatittarparput tamanna. Apilluaraagatta holdit marlunngoriasaartarpagut. Aputaajaassuseq ullaap tungaani ullukkut ualikkut unnukkullu aputaajaassuseq. Nivattut uterfigeqqilaariartigit. Apummik nivannermik sungiusimasaqartuulluni nivatassap aamma qanoq ittuunera nalunnginneqarluartarpoq. Qasunarnerpaasarpoq. Issilluinnartumik apigaluttuinnaraangami. Apu oqitsuaraaraasarami. Taava oqitsuaraagami. Blokkiliariuminaal-, qanoq. Ilivitsukkuutaartumik piiaruminaannerusarami. Taamaasilluni qalusisaqattaarnerat amerlanerulertarput. Apu isuutagaangami piiaruminarnerpaasarpoq. Blokkiliaralugu piiarlugu. Soorlu. Ingerlaarsornarnerusarpugut. Nivannermi. Maani sungiusimasaqarluta. Naqqaluunniimmi aamma masakkami. Nivattuullunimita silassaq qanoq neriuuteqarfigineqarpa? Inuit oqartarneratigut immaqa oqaannaruma assigiinnarmik silarsuaq kisimi naalagaavoq. Uagut silami aqutsisuusinnaanngilagut. Silami aqutsisuuniarutta. Isumassaqartinngilara. Sialleruni siallerumaarpoq. Naalagaagaluarutta silamut qanoq pikkunaatigissagaluarnerpoq. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinni takutissinnaasagut. Eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allassinnaagavit tassalu sinerissatsinniit aajusaq KNR.gl. Unnussiorluarisi arfininngorpallu isiginnaarluarisi.